Asinirohama dihamu dohok dami na siyan Tuhan debata amata, dohok siyan anak na Tuhan Yesus Kristus Tuhan. Amin. Shalom mamanginang, selamat pagi, salam parhorasan. Saya didongani asinirohani Tuhan tamahamu saluhutna, di dia pemaringanan mangula kaulomuna, totong diparmahani hamu saluhutna. Noaing tatangi homahatan itu hata, Jeremia 30 ayat 25. Ai ahu mangalihon minum parrohan namadate pola merlobi-lobi, jala ahu palasson rohani halak natarhatos. Sebab aku akan membuat segar orang yang lelah, dan setiap orang yang merana akan kubuat puas. Demikian firman Tuhan. Bapak Ibu Saudara-saudara, penghiburan bagi umat Tuhan yaitu bangsa Israel yang disampaikan oleh Nabi Yeremia. Dan firman ini sangat mudah kita mengerti sebab sederhana, ya. Isema hita noing akamanginang nama kilalahon songon nani dok niturpuhon nama date dohot natarhatos ande. Adi buhadu tu noing adok kita kana marukil marsitaonon nungatung pola dok situtu tarajumi sitaonon ni pola madate tahilala jala tarhatos sida. Molo tu ngadok kita noing amanginang na marukil marsitaonon pola madate jala tarhatos. Persia mahita di hataon tu hatta na mangalehon silas ni roha huhud na ngalehon akka si inumon na mabahin somawes behita ala niaka si tauloni. Bapak Ibu Saudara-saudara, molo di hatabata di dok madate na marlapatan nungatung terluja situtu ate dang margugu be madate luja situtu persuk situtu. Molo di dok terhatos sahirana so mangulu be. Itu makanya di bahasa Indonesia disebut merana. Nah, hamu akan manami nanami ragam akan nama bain sitaonon di parngulu atau di hasianganon. Bodo hita marukil alani keluarga, bodo hita marukil alani anakon, bodo hita marukil alani akka parkarejoan, alani gagal panen, ekonomi na merosot dan lain sebagainya. Namun melalui firman Tuhan hari ini kita diajak untuk jangan berfokus kepada pergumulan itu. Tetapi kita berfokus kepada firman Tuhan bahwasanya Tuhanlah yang membuat kita segar dari segala kelelahan kita. Tuhanlah yang membuat kita puas dari segala hal yang membuat kita merana. Atong, akadongan na inaholongan, tung songo dia pe naing duk ni sitaononi paru kiloni dia hoinang tung songo dia pe amang akka sitaononi tu hatta na mangalehon akka apul-apul na sumurung dihida. Pasahat dirim, pasahat ngulum, pasahat keluargam tu debata. Asai mana mangapuli rohan ng pikirata, imana margugui hok kita, imana mabaik kita, dang pola ma USB jala ibana na palasson rohata disudi akka namasay. Sebab sehabis hujan pasti ada pelangi, di balik duka pasti ada suka, di balik penderitaan pasti ada kebahagiaan. Itu janji Tuhan yang pasti di setiap orang yang percaya menaruh harapan kepadanya. Maka tetaplah semangat akan manginang, Tuhan tamana mangapuli roha ng pikiran muna, malum maka sahid di parrohaya maka namarlas ni roha. Tadehom mabukede nomor 452 ayat sada. Narong pandang nibong loni iman Tuhan ta Yesus di dalam iti isa di bahen Yesus ulini bari
las miro abong loni sai di pu jiro haki Yesus, Yesus, Yesus. Tuhan Yesus memberkati. God bless you non-stop.